bann editer lib fer zot komanter. Me fer bann lartik, fisle bann lartik, mont bann lartik de tout pies, kot pena okenn verite, sa, mo trouv sa, li bien regretab e li enn move servis ki sertin dimoun pe fer a zot readership. Parski, mo kapav dir, e mo bien kone, e mo lasel personn ki bien kone, ki pena okenn negosiasion, ni avek le gouvernman, ni avek le Parti Travayis. Nou pe fer nou travay e nou pou fer li, kouma zot trouve, dernie PNQ, ziska dernie moman. E sa, se mo rol de lider de lopozision. Mo repet li, pena okenn negosiasion an kour, finn debite, ki pe kontigne, pena mem, avek ni le MSM, ni le Parti Travayis. Mintnan, nou get enn kou. Parmi sa, inn mete, sipa, dizon, pran enn exanp, hein. Pa kone ki zournal ti mete, sipa Adrien pou nimero 7. Mo trouv inpe ot pou li pou linstan, hein. Me Gayan nimero 6, dizon. Me Gayan inn tir tou kalite foste lor nou mardi. Li dir, mo pa servi zot lespri, zot fos mem la. Li sipoze nimero 6 dan enn lalians. Amwin, li ave nimero 5. Sa kouma li pe, li mem, li pe dir bann foste lor nou dan parlman. Donk, se bann zafer konpletman sirreel, hein? Donk, mo krwar osi, lot zafer ki kler, se ki fer servi enn colorable device pou evit le Public Private Partnership Act. Toulelon zot diskour, ke se swa o gouvernman, Bodha, Pravind Jugnauth finn parl de Public Private Partnership. Toulelon zot diskour, toultan ziska louvertir mem, zot ti pe dir sa. Or, zot finn kontourn lalwa Public Private Partnership Act, ki ti pou obliz zot pas par Central Tender Board. Zot finn kontourn lalwa. Alor, kouma zot fer? Li kler pou tou dimoun ke le Urban Terminal pe ofrir enn servis piblik, setadir li pe fer enn bus. Ena enn bus terminal, ena enn terminal bis ladan, ena enn taxi stand, ena enn footbridge pou bann pasaze Metro Express. Donk, li pe ofer enn servis piblik. Lalwa obliz pas par Public Private Partnership Act kan fer enn servis piblik. Selman, zot pe dir ki servis piblik la pe ofer li minisipalite, pa pe fer li gouvernman. E de se fason la, zot kontourn lalwa, mo espere mo kler, hein. Si zot get lalwa Public Private Partnership Act, li dir koumsa, kan gouvernman pe tom lakor avek enn sekter prive, pou ki sa sekter prive la ofer sa minister la.